Jotono na hai lam sogo hongkangke tini ni video hongkangke omo blog ya norok o video no pulani simi paithak jora nai tongdi tini hongkangke obo o dara bini belai kheno sak sori bo hamya angjak norok video nuguni man tongkhana belai kheno kharema sinsa tei ang o video damani karon hongkangke borok ano kisa chubasu mane chini tipra sorokni thani kisa pon chuba songma tong bini sak sori hamna bagai hinai kisa upload khai de hine angani channel o roi tongo hingke norok jara ani video nai tongnai rok norok no sanamu jongo o darani tabuk liver rok hamyangoi sori hamyangjak bini bohok rok tabuk fulijagoi tongo agini simike bohok rok fuli tongpo hingke miyani simike bini yakung bo fuli tongkha hinui khwnao hingkai o darani bihik bwsa hingka to thwijak po hingke tabuk cherai khoroknwi tongo cherai khorokni jaga se tabuk bini babani bo sak sori hamya bohok rok fuli hingke abono norok jotono sini kha kaham tipra sorok kisa o darano chubaja baidi norok khoksa khongnai ge chubakha hingke no bini belai kheno help manai bo mane help ongnai hingke dolok norok screen o scanner nugui mankhana norok darano chubana muchungkha hingke o jaga o norok scan khainai je mansa khoksa khongnai rok holaijadi chung chubalai khangke se dati dara bo sori hamnai tam hingke chung tiprasa ngoi kisa misa ma chubalai abono belai kheno khairokma sincha o cherai rok bo bini ma bo korikha tabuk bin baba bo bongno yakari thangkangke bongni tamongnai ke abono jotono kisa help khailai jadi sungje mansak jotono kisa ke chubalai ano Keseng tini paisok pajak Sutermura Sutermura khamar kamio seng tak paisok pajak ke tabuk na di ko bini obostha mo hing toha ke ang tabuk rugini kok seng ni mungke tamkha Sanjay Devarma kamingke ke Sutermura ke yang santong phajing ka hani khampar jata kini no rugi ke mane tam buja problem mo kha liver doctor te thangka liver toro doctor te thangka doctor thamone usnugara phiro khala jagai nai ka phiro puri kharo khala jakha ingke bebak clear phiro ho ke bebak clear ni sao ingke thei kisap thei kom ni sao ke tabuk doctor hingke tabuk phatar hatiro thani rok nite dai khano no dagiya ke porang abo description lo bitirok sirika ur sirika ingke abono no saga de mas ka ya ne desanya mini prai 10-12 दिन है 15 दिन है नहीं था japan se hele ya bohok tormani kitam nung lukurong tam kok kusana musung lukurono kasaran sama ke bisa dari selu hai rugui anu bisa soba baik ke dan jotono khoksa khongai pano je mantei je o tei jodi soba khai ka ba ang belakna ani belakna chanai ke ta ka ani obo kok ke mo hai ani tabu ko jemo mani ke buke jotono hone jongbo ni na bo dadi jodoro fat na ke leri ta tongsi jibo thangnya bortiro undi obo undi ni ya orang lep chase gre le hati jana sarang kri tabu ye kan bagi fat sake abang thangmana ba gyane osrai bo mangni khoro parwi bai jumi deke jodi sang ang krithang ga bongni taike ba sotong ba ko sini kuya yang kuya ni bung tam kha jumi devroma kuya ni ke Korbi devroma ke tabuk norok nin baban thani lukrung norok tam sana musung jata lukurong maya gananan bangni kesu coba pati ke tabuk ko ang bini scanner hai ke ba bini golpe number ang share khairna skiro ke norok khos khongni subana musung ke ba norok khos khongni subai mano nadi ko busuk obota hamya bini ta bini amabo borno sungtaro yagar sangjak
borok bini amani mukang ba ten nokha nugya apto saimen gula ten nokha ni nam mukha nokha na naji ko soi badi lukrok khoroknwi kumo tangi male yang ani dewar khaje tongan kumui tai yang serai dong tongo khoroknwi serai dong chung jibon bai bo sungkhan yakari khangha abon bagai lukurong mang koyo jabo isa jotono subana bagai tangi male sung suglian bagai sutini media nukjana khalakha jotono khoroknwi sinti barasaro kisala subawon ne sung media ma khaja abon bagai lukurong jar nor khargo jori tongo gas mu kisa subabai an kumunyo mane tabu serai chung jikon tahu bai bai yakri thaka tahu jori kumu jori so suna yakri thang ke mane sayang obos tang nai abono se khare gunyai so ba ke belai chaw haji asung ko gan naji ko bini obsta tang mo hai bini obsta ka ke ko bini emergency bo mane tam nai bini o bohok ni bemar no kita thangne tatari khanyani bo mu gungja ka belai no sonjoi jang ko bumong sonjoi ning belai hamna mu sungona kuno ta kiridi simti berasa maya gerang tongo kangarang tongo ani bumung kita sonjoi kunta kiri sonjoi kayak babu kita thwijak abo ali singa tersawo sirokumar ke korma sirukuma babu nunggu naji ko bini bong ni nok nukung naji ko haikirong borong masih matongo naji ko ingoi maya gerang rok norok khoroknwi soba keba bo hamai phainai khakayo ko bini besar mang ni karung sih ang maya nang masih